November ni somni pariat kumsang ni somni pali hania Rainbow Mizo Channel clear tu le ngai thatu te chibai kan buk thau achau nikum kumsang ni somni pathum mei ni thumatranga tharum thoa inti boina kalchho jela voin thleng hian Manipur state tual chung boina chu halare thailo mai nilawin borok hi achhejong in hakal chunjom jelnin hriat dara khovel media ta chuan he boinei na kan tel thil thleng lian tham ta chu chile chin kara in clear khanale tharum thoa inti boina ethnic conflict te mipui te ahu howa thana genocide ang chi te anti-Christian sentiment anti Christian te huat na halang boka illegal immigration chungchanga boina hei hian akeng tel boka cross border narco terrorism anti border kaltlanga ruihlo tol ruk na ta chu he boina in aken tel le achan lian tham te hania Christian te biakin zali chuang ti chiat ani towa sakhodang te pathian biak na temple jasom thum le panni ti chiat ani to ni anti bok he report hi Zofate lampanga tanga report le meitei lamatanga report lawyer club India in han khai khom te hani deuh ber ani tun haya hian imphal le ache vela te sarkar laka lungoi lawin meitei mi puile social organization thren khat te ancha chuaka mase hei hi meitei mi puite inkara inrem lona lian tham oma wanga thil thleng hani ber lawa biren singa sarkar hian Zofate laka an thil tum te tilhoting tura malak chaktok lo wangin mi puiten hannorna hani jok ani an chief minister Biren Singh hian meitei mi puiten hena thil tamtak alo tiam towa MLA te COCOMI Zofate laka an malak dan turle meitei hotatana thil khatur chikrang krang resolution han lo siam to boka mase khang han resolution te kha tun thleng hian ti hlotlin hani lo wangle meitei ho jinga mi thren khat te an bauji lea hei wang hian meitei ho ten sarkar laka an lungoi lo na an lan tir ani tichon coordinating committee on Manipur integrity te an ron trong chuaka an thil phut le beisai te biran singa sarkar hian ati hlotlin mai thailo wangin lungoi lo na lan tirin sarkar office enge mazat chu khar turin hantita hani tunhaya tharum thoa in bainalian tham thleng thar homlem lawa mase meitei social organization COCOMI chuan kanron report to biran singa kai hruina hnuaya legislator 10 resolution anlo siam to som ta chu ti hlotlin hani lo chuan sarkar office zongjong khar chun zom jel turin COCOMI hian hriat tirna hanlo petoa tichuan hei khi chief minister and Biren Singh chuan malak na kalme kania lungoi lo na lan tira mi puipun khom na hoi hodri lo turin coordinating committee on Manipur integrity COCOMI hena hian angena mase COCOMI hian an thil tum chu anti ta tho ani tichuan an thil phut te tilhotling tura sarkar norna turin nimin lamatang khan sarkar office te khar turin malak na anei tanta state pakhata sarkar office poimo berta jingami secretariat le sarkar office enge mazat te chu khar sakin staff te hanum chuaka COCOMIA an convener thokchom dana chandra chuan Manipur state sarkar le sarkar lai puin an thil phut te han ngai tu lo wangin sarkar office jongjong chu shut down ania avain kharvek turani ti apuangta ani boina so sangzel tur bengdai turin central force tamtak tirlu bel anitoa mase meitei ho chena area chunga hian heng security force te hian thilti thei hanei lowemmi ti mai turin andu du huna sarkar office chol an puanga andu du huna ankhar tira office kaito na thoktu te anum chuaka heibaka hian office kongka puile main gate te talain hankal sakboka khoyange central force an thonlu zongjong te kha hanom takle COCOMI malak na hanthir hian sarkar office te khar turin hordar hanti chuaka tiluina mangin office te hankhar sakboka hei hi peaceful protest nilowin violence protest ani mipui te tharum thona mob rule manga sarkar office hankhar luitir hi India democracy dan hnuaya hian hanpomta hemnile Chief Minister and Biren Singh chuan COCOMI le civil society poldang te chu tharum thona emo
nor emo huai hota mi pui pun khom na siam lo turin ngen na alo nei toa ma se hei hi a ming maya angen na niom takania achan chu atak takin haron thlenga meitei police emo central force emo he boina beng daya sarkar office tlung taka akal theina tura ven him na thok turin thupek apelo hani chutianga dan manga boina beng daya chuan COCOMI le civil society pol thren khatten he boina le violence protest sanai chungchanga hian an hriat thiam na hangen jok ma November ni som pariata NDA legislator te high level meeting in resolution thutluk na anlo siam ta chu tilhotling turin state le center chuan chaktakin malame kani ti asoya heba ka hian meitei mi puite tilungoi na turin amma halo puanto Jiribam districta meitei telaka tharum thona thleng chungchanga khan NIA in thubuai hanjiak lut le toni ti asoi boka Jiribama meitei mi paruk thina mopur tu te man tumin security force ten nasatakin beipui thak na antan me kani ti arhil bok ane mase hetianga meitei mi puite hathlem na hian hathlem lungoi zolo hani deu bara achan chu meitei te hian chiang takin anthria thiltlandan hi adik taka chui chhuani chuan meitei mi nunna chanta te pokha meitei ho kuttuara thi ngei nia hriat ania Zofate khathina chungchanga khan inrol na hanei lo ane VOA Burmese chuan report an pek danin Jiribam district boina khan nunna chanta te ngai sak ani dan hi mi pakhatemo pol pakhat thilti ni in hriata Kuki-Zo volunteer nunna chanta te ruangle meitei nunna chanta te anen dikna autopsy result atanga halan dan chuan anmit mu kher chua hanom vevea nasatakin hanthi main ngai sak ani boka CRPF tenena inka pangasoi hania mase CRPF te hian ankap hlum hani point engtin nge han jurisdiction area chunga amne na han duty line hetianga hanmit mu te kher chuani ti hi chui chian halani don chawa Jiribama twalthi na rap thak tak taka khan ngai ti thalo tu thilrin hlelom thren khat hauma Indian National Investigation Agency NIA te hian community panitranga rong taka thatto kanom vevena hian mopur tu mi pakhatemo pol pakhat anhlin ngei harinomane hanti heng report te hi keini ain meitei hoten anhrechiang jok lein harinoma biran sing po hi arhechiang tu berpo hani mai thai boka chuwangin hathusai hian meitei civil society thren khat tele COCOMI hruai tu te rilru hi amin thailo ani tichuan biran sing chuan nizan lama khan thuchua hanai leya state sarkar le NDA legislator ten until phut le ti hlotlin antum te lati hlotlin lo om te chu ti hlotling turin hanin peyani ti atiama chungjing alang sar zual te chu meitei ho ten Jiribam districta poi khoina thleng chungchanga mo phur tu nia hansoi zofa pol rang organization te chu danlawa pol din Unlawful organization a puan hania heba ka hian amma meitei mi puite in nialna chok chuak tu le thren khatten andulo meitei ho lo chin area chunga police station paruka state sarkarin thunei na hanai chu li saka Armed Forces Special Power Act man ani takawanga anlungoi lo na chu lipa siam thatlea police station paruk te hi state sarkar thunei na hnuaya dalet le ani ang tin atiam bok ani mitran khat ngai dana chuan meitei ho te hian nungtol zai handrel te hlaka anmani chunga boina hauma wangin Manipur Zofate han bai seile demand an nei separate administration po hi anhai ve tial to ngai hanom nuala mase hei hi adik chialawin harinoma meitei ho hian ram than khat sa thaka Zofate kutapek hi antum lawa chusak vek hi anthil tum halani reng joka nikum December ni litang khan India Parliament thasik thut khom winter session hanaya khamitum khan thanhem ngai takin Manipur state ta Zofate tan hei hi borokin ziom lama panta ti na hanilawa Parliament session chunga boina siam dulowin meitei hoin in check kholna tan anman baka sarkar nena han thodun tura thil tam tak an siam rem me kan tin kan report towa
Tichuan chu tiang chuan buaina chuak zuya Leithau village Saibol Tengnopol districta in kana lian tamtak a chuaka khathil thlengkha National Human Rights Commission in record an nei dan chuan nikum mei tha buaina chuatana tanga nunna chan han tamber ni highest single day loss of life tin han report ani buaina lo chuak tura hain mun chaudan khachu soijui to lo mai la meitei hote Imphal Valley le ache vela hanmani le hanmani in kara buaina lian tak tak omanga han tarlan thin hi ponlang taka anlan dan khovel ma an hriat tirna hanimaya chungril taka chuan inlungrol taka Zofate Manipur state atanga darvek hi anthil tum chu englai poin hani rengani ti hi annem het to apo hangai thei ani tuna po hian meitei police le security force tamtak anum chungin COCOMI hian an du in office an khartir mi thaya meitei police te hian chunglam atanga order an muwange an mulo wangjok an chengam lo ani deuh ber tichuan nimin lama kanron report to LK Singh meitei mi chin hriat lowa bota chungchanga khan he thil thlenga wanga meitei mi pui lungoi lo protester pungkhom ta chuan meitei sarkar thunai tu ta hnena ultimatum han pele tarup maya leimakhong army station atanga bota LK Singh chungchanga malazal tur hian joint action committee JSC meitei mi pui ten handina nimin lama khan Imphal West district lampanga sit-in protest sanaya hetianga lungoi lo na anlan tirna hmuna mi puiron kalkhom te hi Imphal West district sekmai bialatranga meitei mi pui ron kalte ani deuh bera kanto sabala Kongzo run pui han hoi hot bok ani tichuan hemi chungchanga malatu ber JSC an convener Ratan Kumar Singh chuan army ke matranga achin hriat lawa bauta LK Singh hi nithum chungin him takin sarkar khian alo hroi kirle turania hei hi Manipur state sarkar khian atilhotling thailo ani chuan nor hoi hotna lian tham tak buat se niang tin ultimatum han siama hian minga saina ama ngein hapuang zarbok ani meitei JSC convener Ratan Kumar Singh hian Mibo him taka lo hroi kirlena tana hun kanpek chung nithum chung hian meitei mi tuma kangpok pi district le Imphal West district in kara leimakhonga army ke ma hian tuma lu phalsak ani don lawani tin hasoi bok ani hepa bodan chungchanga po hian hen Biren Singh chuan press conference anaina chiang takin engtin nge abauti hi hriatani lo thu halo soitowa voin hian accident vandoi thak tak athlenga ma se finfia halani lo loitang khonu atangin mi pakhat abawani report kana yang chuan army campus chunga na thokina luta ama hi financial work lampanga muntam taka na thok thrin tu hania tichuan leimakhonga anha thona hmuna po hian official trend khat te point na han thok vea chonhudan hi thlengkhan achung tenen han line bepop thaya ma se chonhudan ni le minute somthum nuwa a phone chu switch off anita information anhen atang khian engma hriat tur haum talawa police te chuan 0 FIR han file towa Amazon le nu chuina chu chunjom ani ngal don ani tin halo saito ani masa hetianga hasoi nuwa hian nizan lampanga khan report atanga halandan chuan an Mibo LK Singh chung ta chuan kuki firfiak polten han rubawani tin han pule ta meka India TV chuan hei hian boina lian jok a hrin chua alhom hlea ama meitei mi rukbo ani khan meitei mi puiten an lungoi lo na lantirin MLA le minister Chenain te han ti chia Chief Minister Biren Singh pile pute chena thlengin bei ania tichuan LK Singh bodan hi maktakania army ke matrangin chin threat lawin habota pringot maya hei hian sipai te rin hlalna meitei mi puitaril ruwa atu meka Imphal khopui chungle Imphal West te Bisnupur district te lungoi lo na lian tham takalan tirin buaina han chok chuak le mai thaini hantibok masa hetianga meitei hoten buaina han cho chua jongjong hi Zofate tan thulo mom hanite chiam lawa Biren Singh kai hruai han sarkar chu Zofate laka nazok le chakjok ka malatura annorna hani thinba ka heng poi khoina mo phurtua hian Zofate an puna chance rem chang tak ani thin bok ani
tichuan India mi pui tele India media krang an rin thu chu thudik tak angin han thedar ta thina chu Zofate kan thil ti ni mialowa kan mol pho pha photo hane ni jana tang khan LK singa chum ta chuan kuki fir fiak polten an rubawani tin mi pui ta hriata han pule mek towa Manipur state ta Zofate hian leimakhong army ke matang hian engtin nge army te hriat mi alowin han ruk chua thayang ti chu ngai tua tham tak ania thil thleng thailo tluka ngai hania masedot thu propaganda chi hrang han vor dara oyom takin nakina chuan hanla chuale mai thaibok ane heti mek lai hian karbiang long lampanga tangin thulo mamwak lo hom meka Manipur chief minister and Biren Singh nena Assam karbiang long autonomous council chuan kukiron pemlut sangkhat vel Manipura thonkir kanduni tin hanhril ane hemi chungchanga Manipur state chief minister Biren Singhan halo chanlet na hi zofa mun hranga raltlana kalchuakte Manipur state ta hankirle don huna harsat na hengengemo hathengang ti hi arin thiam thai main hariata tribal Kuki-Zo community te karbiang longa tanga sangkhat vel Manipur state ta thonkir rontum tu ta hi Assam tribal council karbiang long district committee hania hetianga han himna zonga internal displaced people te thonkir handu na chan hi chiang takin media ten han report lawa Meitei chief minister Biren Singh chuan hemechung chang hi changletin kumsangkha jakua somruk pakhat malama lowlut rammi dik tak ani chuan engwangin nge kan lo lom lawang in hriatangin kumsangkha jakua somruk pakhat hi National Register of Citizens NRC atana kan base year hania parameter chungatla piang chu kan citizen ani tin en Biren Singh hian halo changlet ane tichuan athu soi tanga langchiang tak chu kumsangkha jakua somruk pakhat nulampanga Manipur state ta lut ta chu Biren Singh hian lopom hatum lo ti po hachiang bok ane hemitana atan chantur hian Biren Singh hian asorkar na hnuaya buaina chuama kumsang ni somni panni August tha khan Manipur State Assembly dan hanlo siam towa NRC hanti kumsangkha jakua somruk pakhat nulampanga Manipur State ta omjongjong ta chu illegal settler hanti dan lowa ramlua tu te hanni tin resolution hanlo siam towa tichon he resolution hi kumin march tha khan Manipur State Assembly chuan reaffirmin anpomnon le ane hemi chungchanga hian karbiang long lampanga tanga soifiana homchon chu karbiang long autonomous council chief executive member Tuliram Ronghon chuan tholeni lampanga daito khan Kuki-Zo pemlut tetan district in mun anei lo thule Karbi Zirlai Pol Student Union hruaitu tele Kuki village sa an hruaitu tenen in biak ron na anei nuwa thataka inthon hotur hian thutluk na ansiamani tin asoyane ole khati jong kha tuntumatana report kan bot sai thaite nile phot sala kan video thir tu le ngai thatu te lowinen kol thaula rainbow Mizo Channel hian chanchin thar danglen dam takin kanin tongle theu donia